Ебана Майнкрафттағы мифтер туралы деген шын ба екен тексеріп көрейік бе? Мына лайфхактарды. Е, осы бар ғой, бұрын мен андай кішкентай кезімде портал рай деген бар еді, сонда е, бас оған сенетінмін ғой, істеу болады. Су ағып кетті. Бір бәлелерді көріп бас. Жаңа свет жанатын блок қоясың, ішіне су құясың, шығу керек еді, бірақ шықпай қалды. Мынандай блоктан істеу бар. Иә. Сақ сияман ба бұл? Яндай лайфхактап тексеріп көрген бе? TikTok-тағы қызықтардағы. Ішіп шығып кетті, үйде отыра беріпті. Пайди өтір е. Ох, о, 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 о. Ву. Еба, ішіп шығып кетті, ай жоқ, не істейміз? Білмеймін. Тамақ ішіп алу керек еді. Пісіп шықты ғой, тамақ заказ етесің ба? Білмеймін ба бұл. Ішім шығып кетті, ше деген үйде отыра беріп, ше білмеймін ба ше деген. Еш пса да бір жатты отыра берсем. Қызығым үйге қонақ шақырып. Кім жетелдеп жүр ма үйдің алдында? Стейк салайық, стейк. Е, бопты саған да жетелдерім дауыстап естіліп жатыр ма? Жоқ. Қаяқта жүр? Вареньемен жуғасың ба? Походу. Қаймақпен жуған шығар. Е. Сен не, сен не? Сен білесің ғой енді, сен сүт ішесің ғой сен. О, әкел, әкел, әкел. А, кеше, кеше жылқының сүтін ішемін ғой. Аха. Йо-мойо. А, жер, сыртында қымыз деп тұр да, бірақ баклашкасын жылқының сүтін құйған ғой. Йо-мойо. Тап-тапты, бір түрлі өліп кеткен соң ғой жылқының андай. Андай сауынған сүт сияқты дәмі. Не, бір жағы бәрі керек, үйде отыра бермесе бір қалаға кастингке барып жатыр. Айтпа, еба десе. Машина айдағым келіп тұрмын, қасыға машина алу керек. Қайта ка демалыс күнде ғой, әлі мектеп болу керек. Мектепке 4 ақ күн қалды. Айтпа. Мектепке баратын кезде мә, мына YouTube хаустан күнде кетіп, күнде келіп айдылы. Еба десе. Е, грядка жинапсаңшы, сұлай, грядка жинамаған көп болды бізге. Вообще ұмытып кетті ғой, грядка жинала деген да. Бірақ алдын комментария оқып отпай ма? Осы грядка жинаған жақпа, жинамашы грядка бірдеңе. Маған керісінше комментарияда сен грядка жинаған ұнайды деп жазады көбісі. Білмеймін. Осы грядка жинағандар ұнамайды деген заттарды көрем мен. Маған грядка жинаған ұнайды сен дегендей. Ай жазады. Давай түсіп онда. Ол фигня ғой. Біздің ана екінші YouTube хаусымыз не болып жатыр екен? Қалай фигня? Қалай фигня емес? Фигня. Фигня емес. Қаусымыз не болып жатыр екен? Білмеймін не болып жатқанын ой ақ. Бір көру керек еді оқтыда. Өліп қалып ол ол. Тірі жан жоқ. Біздің үйіміз. Байна отқан шығар ішіп. А. Білмеймін әлі отқан шығар ол. Барып қайтпасам бір оның сойқашы машинамен. Әйтпесе ол да біздің үйіміз ұмытып кетті қасқа. Е, бопты. Грядка жинағанда уже қызық емес бар ғой. Е, давай тексеріп көрейікші мана порталдарды. Давай ана заттар тексеріп көремін мен бар ғой. Мен детсонды ұртқан нәрсе ол. Мен де детсон ұртқан. Так, қазір күт. Бірінші нан тексеріп көрейікші. А жоқ. Андай ше, берге. Так, қазір күт. Осылай. Осылай. Так, осылай. Опа дейміз да, потом мына жағына тағы осылай. Сразу екі портал ашатын не? Шын ба екен сол? Кән қайықтасың сен? Мынау ма? Е, бұл шын шығар. Е, мен бұны детсонда көрмеген мен бұны істеп. Білмеймін алдым, TikTok-тан көріп қалғанмын, кәні тексеріп көрейікші. А, тоқтатып мынаны алып тастайық. Мынаны алып тастайық. Так, аты қалай еді, око края ма? Иә, тоқта ортасына қойма. Так, опа, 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 опа. Оны олай қоймайсың. Так, қазір күт, опа, опа. Так, ал. Өй, өтіріп қонау деген достар, сен мен айтпақшы бәріңе сәлем, амандастың ба, есімде де жоқ. Амандасып тұрсам бәріңе сәлем достар, сен бірге мен дейлен, және де менің қасымда айшуақ. Бәріңе сәлем достар. Көпші достар, біздің детсомызды құртқан заттар мен ауабы деген. Е, тағы бір дейін қорет, мен тексерің білетін. Так, опа. Мен тексерің білетін затты сенші. Так, осылай, короче. Опа. Осындай портал ше. Так. Қалсын шығар. Білмеймін ба, ғой. Сек бөбе керек. Мә, ана өтірік екен ғой. Мынандай ше? Кән тексеріп көрейік тұрсыз. Білем бұны, бұл шын. Өтірік па? А. Мынау да өтірік екен.
Өтірік мұл деген? Өй, жасамайды. Так, тағандай заттар бар бет. Так, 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 так. Не де осы, достар, сенбеңдер бұндай заттарға ше. Кәдімгі мысалы, бұрынғы мен дедстормды отқанда портал врайда істеп көрейін. Осы істемегенде жаман жылап едім мен деген өтірік екен білгенде. Ютубтан көріп алып деген. Еба десе. Телефоннан. Кәз су іш. Е, өзім қояйын былай тұршы. Ей, ё-майы, неғып құйылмай атып. Неғып су құйылмайды. Қарыт жұлса, мынау бізде істемей тұр, көріп тұрмандарыңды мынандай зат болып. Жәнді мен жа ютубтан тағы қарап көрдім. Бізде квартпен істек көріге уатқан дұстыр, қапча. Тағы портал ұрайды. Иә, есімде мен кішкентай кезім тож. Квартпен десін. Иә, баяғыда есіңде ма? Андай превью ма? Квартсқа кіріп баратқандай ақ істеуім ғой порталды. Иә, иә, иә. Дану. Қой, ана өтірік. Да ну нафиг. Чего? Да ну на... Ашуак! Еба! Достарынан қарын! Тектер көріңсіндерді өз Майнкрафттарыңды. Нандай бармай ваше! Мен деген Майнкрафт неше жыл ойнап келеді, нандай портал бар екен білмеген ба? Өтірік нау! Ашуак кіріп кетті. Сенбеймін мен оған, кән? Чего, достар? Мынандай бар. Ассалаумағалейкум. Талкту эдисин дейді. Бірдеңе деп жатыр мынау маған. Братан. Нағым отқан? О, айшақ. Бұл білмеймін. Өзі сөйлемей ма, бір бәле бағанды сөйлесейін дегенім. Епа. Немерін, не деген әдемі мынау. Енау. Рай мынау. Паптал рай. Портал в рай манау? Офигеть, туса портал в рай да аж так біз. Мән, мән, еба, не деген адем мынау. Офигеть. Наяқта ешқандай моб тиспей. Мен заборларды қарсай, сен да қойларды қарсай. Геймодтан шығайықшы. Мына мобтар бізге тиспей ма? Свинья жыр мында, осаң. Прикинь, тиспейді өші. Қабандап тиспейді өші адамға. Даңғарсын, менде ана мультиктерден көретін заттар ғой мынау. Қойларыңға, қойлар да басқаша. Еба! Мынандай істенбеймін мен мынаған. Түсін ба өң бе, ұйықтап жатырмын ба мен? Кәм бұлттар қалып көрейікші. Еба! Прикин! Мына бұлттардың ішінде прям жүресің бейді деген. Кіріп кетіп. Қара жай шықпайды ғой. Наған жай кіреді. Кайф істеген ғой, не? Ну шын ба достар, мен сонша мазал Майнкрафт ойнап осындай бар екенін білмеген ба? Даңғара е. Аспанды қарайсың, аспан ұшып. Әртүрлі бұлттар. Не? Мынаны қарасай сен, аспанда тұрған қарта. Ахуа, чихуа, ахуа, көріп тұрмын. Достар, мынаны қараңнан бұлт, астымызда полный. А, еба, айшоқ, прикинь, сары заттар тұрасың ғой. Өз-өзімен жүріп кетеді басында. Секіресің ғой, өз-өзімен жүріп кетеді. Сайық тұрған, сайық. Тез жүгіресің, прикинь. Сары заттардың үстінде тез жүгіресің, мынаны қара мен. Мен де көріп тұрмын. Кет, мен төменге түсем, айшоқ. Түс. Еба, достар. Достар, сенде бұндай бар екен білдіңдер ма? Мен әше бірінші рет көріптім. Мен сенбегем, портал райдың ашудың екі способында көргенмен, кварцпен жәнде светильникпен, светильник істемеген, бірақ кварцта істемеген еді, білмеймін достар, мына кезде қалай істеп кеткені, или бізде баг па? Донша, донгонго, джо, донго. Прикин, бүтінгі дауысы шығарды. Кетік төменге секіріп көрінші. Кайф қона бұлттардың үстінде жүресің. Мә, достар. Ал тупа бұлттың үстінде тұрмын дайынбай. Вообще сен алмайсың ғой мынаған. Сен алмаймын. Міне айшақ жүр ғой. Так. Портал райдисың ғой айшақ. Еба, кішкентай кезіміздегі.
Saatimiz 10'da aldı mı? Prikin. Ya şoke. Не только біз бәрін істеп көрген шығар. Ебана көп бұттарға секретна батут қуну. Қош. Азық. Қатасың сен. Как мило. Басым, басым отыр. Мен итер жүрет қас. Еба, не деген? На батут на вообще. Ох, не деген дауыс шығады мынадан. Мен баяғы ғана кішкентай кезімде Майнкрафтта батуттың блогы бар еді, Слизбет қалайды, ол блогқа жоға. Түсе басымнан түспей қалды. Ой, өлтіріп алды. Блогқа жоқ та? Жоқ. Мен баяғы сон қойып ойнайтын едім мен. Қой, үйге қайтайық, жоқ. Е, бірақ жіберем деп тұр ше. Онда мен ойнап шықта. Еба, мынау не құс? Альбом ішкі. Андай көрдің ба, жоқ. Сиябе құсты. Қандай құс ол? Кен жұмыртқаларын алып кетіп көрейінші. Все, достар, короче, біз деген үйімізге қайтуымыз керек. Бірген броняны шешіп тастасаң да мынандай қолыңда қалып қоятын андай. Қандай? Аңғар мен қолымда мынандай бірдеңе қалып қойды. Иә, иә, иә. Короче, достар. Бірге қабілесің ба, үйге қалай қайту керек? Партнаға өртену керек. Иә, иә. Наға өртенуім керек деп. А, достар, короче, сен мен болған мен дайын. О, все, қайттым мен деген. Уф, достар, еба, қойдан сындырып тастайық мынаны, ешкім білмесін мынандай бар екенін, құрсын. Еба, достар, короче, все, ауылға қайттық. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын, достар. Видеоны лайктан басқа каналға тіркелін, арналарымызға тіркеліп кеттің, достар. Сенмен болғанмен дуэлін жайында айтшы уақ, достар. Сау болыңдар. Давайте, достар. Йо, мынандай бар екенін білмедің ғой.